narwai tong thayo luwaji jakha kuchuk rung no tei koklam aro rung srungnai rokni tuidulnai rok bai baksa tongkha hasteni rung montri Kishore Bormon abono kadai tongkha nangkuknai adong rokbo kuchuk rungni thinang no tei yapri shekha pandawo rung montri Kishore Bormon shaka tinini o saljung laiboma sinani thangi tongo kuchuk rungni laiboma wo obono poila yapri barokma kuchuk rungni hamkrai tamo kebing mongrok tong bahiki sakagi manai oborokno achugui khano srai srai ke koklam salaimani ulo tamo kok ongkhor abono no rugjaknai o kok chapmung kaisa hapangni kok chapmung simiya obo phang phang sbai koklam salaimani dangsase আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের যে উচ্চশিক্ষা যে প্রতিষ্ঠানগুলো আছে সেগুলোর মান উন্নয়ন করা এবং কিভাবে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের উচ্চশিক্ষাকে আরো ভালো করতে পারি উন্নত করতে পারি এবং উচ্চশিক্ষার মানকে একটা আন্তর্জাতিক পর্যায়ে আমরা পৌঁছতে পারি তার জন্য আজকের এই কর্মসূচির মধ্যে ছাত্রছাত্রীদের এখানে ডাকা হয়েছে সেখানে ছাত্রছাত্রীদের মধ্য থেকে তাদের খোলামেলা hapangkok shake srngnai rok makhna mano slai khibui tabokni sibi rung srngnai rok shanai hapang hinke kharoi khnanai hapang bai srngnai rokni bisingo koklamo tamo kok kasha abono rugino financialo samung tangnani dagi kha montri kaisa kuchuk rungni thongkrak hinke afruno jotono baksa angnai Bureau Report News Now